Esaki ta e Huisje Hart, conoci den boki pueblo como Huisje Hart, e cas mas bieu den Oranjestad te asina leu cu nos sa. E ta hopi aña abandona, dichtgemetseld, in mal estado. Y pa di tempo pasa m'a haña inspiracion, e gana pa cumpre pa restaure, no? Algo leuk, un proyecto leuk. Y m'a haci'e, m'a cumpre, m'a dreche, ta casi cla, falta e piso eigenlijk. Y voor de rest ta cla pa worden verhuurd y worden usa comercialmente. Nos a purba haci cierto como, por ehempel, pida muraya nos tras, pa mustra hende con e edificio wordo construi. Nos a busca tegel, pues, toevallig gaan we bestel nan, dus bij die hopi buscamento. Tegel nan autentico, di cement tegels 20 bij 20, e color correcto. Y nos a purba haci lo mas miho posibel. Y pa, ja, pa toch scapa un parti chikito di cultura, di historia tambe di Aruba. Hopi instancia, hopi hende ta haciendo un bon trabou, cu Stichting Monumentenfonds ta haciendo un bon trabou, oficina tambe di señora Yvonne Webb ta haciendo un bon trabou pa drecha hopi edificio. Nos ta aki banda tin bevolkingskantoor, Hotel Colombia, un pa Boyje, tin mas ehempel asina, y toch bo bisa bo historia di Aruba, herencia di Aruba ta algo cu no ta solamente pa organisacion asina of pa gobierno scapa of salvaguardia, sino ta un herencia di nos tur y mi ta kere tur esnan cu por tin, ja, un cierto responsabilidad pa yuda scapa edificio na caminda ta posibel. Pessoal, francamente, no, ami so. Henter pueblo di Aruba ta contento cu nos mira un cambio completo, completo. Ma nem de biano e henen ka muri bastante tempo sa na lanta, cu nan mira edificio, bolbe muri di susto, cu bunita cu a bira. Cos ta atencion hopi tambe, hopi cos di papia. Mane e toren nan e dos na bira mane nobo, e tram nan ta coriente hende, pa riba pa diferente e tram, e hopi e gosta nan tambe. Mi me dal un trip ni jeito igual, e ta cosa sabroso tambe. Kane, pero disso não ma dal pa teste. E hopi turismo ta core tanto ariba e parti abou tambe. Tanto gosta cai tambe asina. Kane, e tambe e pueblo ta gosta tambe di turismo, ta nos mes turismo. Kane, esey e economico di Aruba aki. Nos ta mira esey, e ta floreciendo. Hopi contento cu e iniciativa cu señor Sergio Mansur a tuma. Ta un cas historico, ta di famia Hart. Señor Mansur a cumpra di famia Hart y haci un inversion basta substancial pa por renoba un di cas tipico Arubiano historico di nos pais. Ta un inversion cu ta salvaguardia un parti hopi importante di historia monumental di Aruba. Y na e mesun momento ta un inversion tambe cu ta contribui na renobacion di centro di ciudad, loke gobierno a pone asina central den su meta pa por duna Aruba un producto cu no unicamente ta mas miho, mas atractivo pa turista cu ta bishita nos isla, pero tambe cu ta duna nos un refuerso tambe di nos identificacion cu nos propio identidad. Parti importante di un comunidad ta su vinculo nan cu tin den di su comunidad, cu su famia, cu su bisiña, pero tambe e vinculo nan cu tin cu e historia di su pais, esey ta crea identidad di un pueblo.